Halo, assalamualaikum my friends. Welcome to my YouTube channel di Dea Opi YouTube. So di video kali ini kita mau unboxing jajanan rumah. Jadi langsung aja ya. Let's get started. Oke my friends, yang pertama kita punya ini makanan ini. Supaya kita keluarin dulu semuanya. Aku sih cuma bisa dikit ya. Udah lihat belinya yang gitulah yang hal murah. Kalau ini juga mahal banyak. Jadi ini yang pertama. Ini yang pertama. Kita buka ya. Tapi sih buka. Jadi ini makanan, ini harganya murah, cuman 500. Pasti kalian juga udah pernah nyobain ya. Ya. Sama kan ya? Ada. Baik. Terus susah. Ini anak banget makan. Jangan sampai habis ya. Aku susah guys, aku belum coba. Kemarin kalau dia minta ya. Sama kan ya? Enak banget makan. Mantap. Oke, yang kedua adalah ini chickpea. Untuk chicken ini ya. Dia jadinya aku pilih. Iya. Tapi Banget udah. enak. Ini kayak susu udang gitu. Keras bro. Keras banget makan. Ya. Nah, Bukan. ini makanannya ini sama kayak yang tadi, cuma ini pedas ya. Ini aku suka kayak gini. Oke gitu ya. Dia kayak kentang. Tapi di sini ada es. Ini tuh buat kita al. Ini es dari kue bata. Dia enak banget. Pokoknya enak aja. Oke, next yang ketiga punya es. Kita minum. Banget. Kita buka dari sini karena ini udah diikat. Jadi kan kalau ini biar gak tumpah gitu kan. Ini ada plastik. Susah ya. Aduh, mencret lagi. Oke, my friends. Oke, aku taruh mana ya? Oke, my friends, yang terakhir. Maaf ya, ini yang terakhir aku punya ini. Oh, ini kan? Iya. Dan dia punya nabati. Aku ini apa? Ini Dia tuh jajanannya kayak Kayak gini gini. guys, lagi gitu. Enggak usah. kayak gope gitu. Ini namanya makaroni ya. Ini nabati. Langsung aja kita buka. Ya. Aku tuh suka berbisik orang. Oh ya, aku udah buka ya. Oh, susah. Nah, kita buka ini makanannya. Enak banget. Ini ada asin-asinnya gitu. Bahwa Ini yang masuk nih. Terus gigi aku tuh emang ada kayak gigi kampak ya. Menurut kita buang di sini. Ini enak banget pokoknya. Aku suka banget ini. Kalau ini mau itu kalau ya ini tuh harganya ya agak sedikit mahal sih. Ini kita beli cuma 10.000 doang. Beli 10.000, cuman banyak makan. Yang nabati. Berat nih. Gitu. Aku udah digigit, maaf ya guys. Maaf ya guys yang ini. Wow. Oke, sampai di sini dulu ya my friends. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.